Azul. Acu yeswan, acu yeswan, ɣer srid-agi, seg Tizi Uzzu, srid, s lemɣawla, nebɣa ad t-id-nawi, tamezwarut bac ad nɛiwed timacinin-nneɣ, d akini, imi d-nsawi tadwilt ɣef la JSK. Nebɣa ad nessexdem kra n les techniques bac l'image ad tili teɛdel, u daɣen nesseqdec akini sin wussan sseḥzanen. Amezwaru d win i d-yeqqaren akken iḍelleɛ Rebbi umedyaz Ɛmer Ukric, yessawalen Jeddi Ɛmer, ad t-yerḥem Rebbi, tama n Wazemmur, ur d-yeffiɣ ara ara yettwaḍel mebla ccek ass-agi, yettwaḍel, ad t-yerḥem Rebbi, ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Bɣiɣ ad ten-id-fkiɣ, imahat nxeddem-as yiwen ubrid reportage, atan tura mi tura dɣa akka ciṭuḥ. Iga diffusion, cabinet de télévision, ad nɛawed ad t-id-diffusion. Meɛna akka tura srid, bɣiɣ ad d-nesɛeddi d acu mi t-id-yewwi, yewwi-aɣ-d yiwen usefru, ad Ruḥ. Asefru-agi semmaɣ-as Aderbal. Aderbal, c'est le psychopathe. Un psychopathe, hein. Donc, yesteqsay iman-is, ccɣel uderwic. Quand on dit aderwic, aderwic, yebɣa ad d-yini meḥsub mačči d مريض العقلية, neɣ mehbul. Neɣ derwic, derwic. Aderwic yebɣa ad d-yini derwac s teṣrifit. Neɣ idder i wacu? Ula d awal-agi ddunit, ddunit mačči d awal n taɛrabt. Yebɣa ad d-yini ddusinit. Neɣ ddu ini, au singulier, au pluriel ou au singulier. Oui. Donc, asefru-agi nesla-as, aderbal, un psychopathe, yesteqsay iman-is. Yak, wissen d acu ay d ddunit? Nekk lḥala-w cwiya kan, ha? D amɣar akkin d acu yebɣa. Wissen d acu ay d ddunit? Izmer lḥal d nekkini. Nekk ur ssineɣ ara iman-iw, iman-iw ahat yessen-iyi. Nekk a tura aql-i kan da. Tazmert iḍarren-iw tesɛa lḥedd. Iman-iw amzun iruḥ, mi nniɣ qqel-d, inna ruḥ-d. Amzun gar tuɣalin d rrwaḥ, neɣ rrwaḥ d tuɣalin ur yelli kra n umgarad. Kan akken ziɣ s uɛrur i lmeɣreb, iman-iw iẓul lɛica. Dɣa seg wakken, s tizrgi n ṛṛay-iw, i s-id-ufiɣ abrid yeḍfer. S tiɛuggent n tektiwin-iw i d-iceɛlen tafat, maca abrid i d-uɣeɣ n wucuḍ, yal lqedma ttwanefḍeɣ, ɣef yidisan-iw d aluḍ, ma nnefla Ad belɛeɣ deg nififen. Seg wakken surfen wussan n ṭṭruɣla, glan s wuḍan iẓiden. Yezga-d gar wurɣu d wegris, iggul s usefru. Teqqrem tezlagt n qrunfel, nnesma-s isumm-itt waṭṭan, aḥnin iduz ur yettru, ma tura dayen yemsa llazuq deg ufeẓẓu umeslay. Imi giɣ akka, d ṣṣaba n yimlelliyen. Maca deg yidis nniḍen, yeḍḥa-d xnunsen iweryan. Yessefk daɣen ad hajin imerga. Tanemmirt. Vraiment, keččini tettawiḍ tamedyazt. Voilà. Keččini tettawiḍ tamedyazt. D ayen i ruḥeɣ ad sen-id-awiɣ dakini. Nniɣ-as ad yi-d-tawim, nnulfan tura kra, ad k-id-yawi asefru, ad d-iṭṭef tawriqt. Ad tt-id-iɣer, mbeɛd, uya tawriqt-nni tɛerreq-as. Wa tisem iman-is d amedyaz. Ɣer wagi, semmaɣ-as amenǧur n ccwaṭen. La pointe qui dérange le diable. Ay adnaw, ay adnaw, nekkni d imeḥbas-ik. Xas tzemḍeḍ ssnasel-ik, ma nnefsusin tamarandur. Yak tasarut si ttelli tewwurt-ik, attan deg ufus-ik, teḥṣiḍ bnadem d bu leɣrur. Imi awal d awal-ik, aw ṛṛay d ṛṛay-ik, ulayɣer ṭṭaqa n lehdur. Ay adnaw, nekkni d aklan-ik. Xdem deg-neɣ lebɣi-k, krez u ɛebbi u rkeb. Ttzuxxu kan s imerkantiyen-ik, d nutni ay d iqriben-ik, mi ddunit kulci d lekdeb. A wi yeẓran d acu ay d sser-ik, ad yefhem lɛilm-ik, xersum ma yelha ujerreb. Ay adnaw, nekkni d imuknawen-ik. Les travailleurs, les prolétaires. Ay adnaw, nekkni d imuknawen-ik. Nuyes lerbayeḥ-ik i yerẓagen ar ɣur-neɣ, ɣur-k iẓid. Sruḥen-aɣ-id kan iceḥrarufen-ik, lakked isennanen-ik, luḍa d ijeǧǧigen deg yemcumen-ik. Widak iwerten i rebɛa tiktabin-ik, i d-iṣubben deg igenni-k, cebbḥen-tent s lekdeb azedgan ur nettirid. Ay adnaw, nekkni d imɣiden-ik, nettwaḥqer deg zik, u keččini tettnezziheḍ. Ma akka i d lqanun-ik, neɣ d lmeɛǧub-ik, ar ɣur-neɣ amzun teddreɣleḍ. Aql-aɣ nmul si ddunit-ik, mreḥba ɣer lmut-ik, ameɛna wissen ma tselleḍ. Akka, teslam-d i Ɛekric Ɛmer, ad t-iṛḥem Ṛebbi, yewweḍ leɛfu Ṛebbi iḍelli waqila, ɛla ḥsab isallen i ɣ-d-yewwḍen, bla ccek ad yettwanḍel di taddart-is, ad nɛezzi kan tawacult-is, ad tt-nini, ad wen-d-ifk Ṛebbi ṣṣber, wa wen, ncallah, yeǧǧ-awen-d lbaraka, wa t-iṛḥem Ṛebbi, Si Ɛmer, le poète, Si Ɛmer amedyaz, yedda deg ubrid ideg ara neddu, yewweḍ ar wemkan i ɣur ara naweḍ merra, yefka-yaɣ-id Ṛebbi, wa ad nuɣal ɣer Ṛebbi, ad t-iṛḥem Ṛebbi i tikkelt nniḍen. Diɣenni yella yiwen lexbar yesseḥzanen diɣenni, d tamettant neɣ yewweḍ leɛfu Ṛebbi, Mass Ḥimer Muḥ Waɛli, dagi di temdint n Tizi Wezzu. Ass-agi yella-d uɛezzer fell-as, twacult-is, d iḥbiben-is, wid iqerben akk, wid i t-iḥemmlen. Yella-d di la cité 600 logements, PLF, n Tizi Wezzu, dinna yezdeɣ. Ass-akini ad yettwanḍel di tmeqbert n Medduḥa, yettwassnen, ar dinna akk ara nfak merra. Axir ad nelḥut akk deg ubrid yelhan, ad iṛḥem Ṛebbi Mass Ḥimer Muḥ Waɛli, wa d-ifk Ṛebbi ṣṣber i twacult-is, inna lillah wa inna ilayhi rajiɛun. D waki kan i bɣiɣ ad wen-id-awiɣ ṣṣbeḥ-akini, yella imahat yiwen n sujet bɣiɣ ad t-id-awiɣ diɣenni, atan sɛeddayeɣ-awen-id di tikkelt ar tayeḍ les vidéos n Ccix Racid, Ccix Racid, limam n mesjed tlemmast n temdint, mesjed Ccix Arezqi Cerfawi, dagi tlemmast n temdint n Tizi Wezzu. Ihi, Ihḍer-aɣ-id tikkelt-akini, yefka-yaɣ-id les conseils ɣef widak-nni igezzmen iberdan. Aṭas nwan tamsalt teshel, ad iruḥ ad yegzem abrid, ur ttxezzaren ara les conséquences ar wanda yettawi wayakini. Nexdem-d la vidéo, tɛedda akka uqbel aya, tzemrem ad twalim di la chaîne-agi-nneɣ. La chaîne-nneɣ tefteḥ akk i yimdanen, i kul les sujets, wagi bɣiɣ kan ad t-id-smektiɣ. Ihi, yewwi-d ɣef tikini igezzmen iberdan, d lɛali ad as-id-teslem, ad ken-ǧǧeɣ ad as-id-teslem, ad wen-t-id-sɛeddiɣ, xas akken i tella la vidéo anda d-ihedder, tzemrem ad tt-twalim di la chaîne-agi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Bɣiɣ ad hedreɣ, ay atmaten, ass-agi ciṭṭuḥ ɣef ḥeqq ṭṭariq, abrid. Abrid-agi ad neɛlem d Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella i ɣ-id-yumren fell-as. Yenna-d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "أعطوا الطريق حقه." Abrid-agi yettɛedday deg-s umuḍin, yettɛedday deg-s win yesɛan, yettɛedday deg-s win ur nesɛi ara. Qeṭṭun akk lɛibad ṣṣalḥa-nsen daxel n ubrid. Ces derniers temps tennulfa-d yiwet n lḥaǧa, lɛibad kamel nettwali-ten, win yesɛan lmuckil i taddart n waman, ur yesɛi ara lgaz, sɛan les problèmes i tuddar, aniɣer ara d-yas? Ad d-yas ar l'autoroute, anda ttɛeddayen lɣaci, ad tt-iɣleq. Ilaq ad neḥṣut, ay atmaten, aɣlaq-agi iberdan mačči d tirugza. Aɣlaq-agi iberdan yesɛa lɛebd litm ar Sidi Ṛebbi i t-id-ixelqen. Xaṭer nekni d lmumnin nettamen, azekka neffeɣ i ddunit-agi, a ɣ-iḥaseb Ṛebbi a ɣ-id-ixelqen. Ṣafi, xas dagi, win ilan lhay'a i yellan ur zmir ara ad k-tɛaqeb, mi Ṛebbi subḥanu ad k-iɛaqeb yawm lqiyama, ad tesɛuḍ litm. Mi ara tɣelqeḍ abrid, acḥal n nnafsat i d-yurwen, i d-isersen bibi-nsent daxel n ubrid. Acḥal n lɛibad imuḍan i d-wwin daxel n ubrid, i l'encombrement, 2 kilomètres 3, mmuten daxel iberdan. Acḥal n lɛibad i iruḥen ad ffɣen berra n tmurt, sɛan lecɣal yettwazerben en urgence, ruḥen-asen les départs, iruḥ-as le billet, iruḥ-as l'avion, iruḥ-as lɛebd-nni le séjour-ines. Ṣafi, annect-agi kamel, qqaren-as nekkni s teqbaylit, ad k-sdeɛwiwen lɛibad s ccer. Awufan, lɛebd yesɛan ugur, ad iruḥ à l'administration, ad t-id-yefru, ad iruḥ, ad iɛeddi s la voie i yellan égale, ad tdemandiḍ ccɣel-nni-inek. Aɣlaq-agi n ubrid ur iǧuz la deg ccreɛ, wala deg tnaṣlit, wala deg tɛurfit, wala deg tjaddit. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yas i ṣṣaḥaba: "Ur ttɣimat ara deg ubrid, i les trottoirs." Nnan-as: "Ya Rasul Allah, ur nesɛi ara anda ara neqqim, nettɣima kan deg ubrid." Yenna-yas: "Ma teqqimem deg ubrid, ilaq ad s-tefkem i ubrid-nni lḥeqq-is." Nnan-as: "Acu d lḥeqq-is, ya Rasul Allah?" Yenna-yas: "Tamezwarut d ɣaḍḍu lbaṣer." Mi ara teqqimeḍ deg ubrid, ilaq ad tṣubbeḍ i wallen-ik, ur tettabaɛeḍ ara lɛibad acu xeddmen. Ur s-teqqareḍ ara i lɛebd-agi, wagi yuɣ-d, wagi yezzenz, wagi iruḥ, wagi yuɣal-d. Ilaq ad tṣubbeḍ allen-ik. Tis snat, ɣaḍḍu lbaṣer wa imaṭatu l-ada. Ilaq ayen akken i yellan deg ubrid, l-ada. Ma twalaḍ yiwen yettaker, ilaq ad t-tmenɛeḍ ur yettaker ara. Ma twalaḍ yiwen yeɣli, ad t-trefdeḍ, ad t-tɛiwneḍ. Ma twalaḍ yiwen tɛeddan fell-as, ilaq ad tekkseḍ fell-as ttaɛdiya. Kagi i ɣ-d-iweṣṣa wucbiḥ n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, anfeɛ di lɛebd ara igezmen abrid, ara d-yawin ccer i ubrid, neɣ lɛebd ara yeɣzen abrid akka nxeddem, ad nesɛeddi une conduite n waman neɣ lgaz neɣ ṣṣalḥa, ad yeǧǧ akken ad ɣellin deg-s lɣaci. Nekkni ad neɛlem i zzaman n Banu, i zzaman, iḥka-d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iɛedda-d yiwwas yiwen n lɛebd, yufa-d afurk n ttejra, teɣli-d ar ubrid, tejjini lɛibad, iruḥ ikkes afurk-nni n ttejra, irra-t rrif, igzem-it, isteɣfer, Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella iǧɛel-it min ahli lǧenna. U lḥadit nniḍen iqqar-d, liman d 73 les rameaux, imuren. Yenna-d amur aɛlayan d acu-t? D ccahadatu ttawḥid, la ilaha illa Allah, Muḥemmadun Rasulullah. Lamer aneggaru, yenna-d d tukksa n lada ɣef ubrid. Ay atmaten, ilaq ad nili deg igad ittekksen lada, mačči deg igad iteqqiren lada ar iberdan-nneɣ. Ǧǧiɣ-awen-d lehna d talwit, ar timlilit. بارك الله فيك، Ccix Racid, ccix-nneɣ, ccix n tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, yewwi-d awal uklalen ad tebɛen yimdanen, d awal iweznen, ladɣa imi nẓer acḥal d yiwen imi ara yawi abrid n Lezzayer, neɣ ad yawi abrid Iɛeẓẓugen, neɣ ad yawi abrid n Friḥa, neɣ ad yeṭṭef aɛebbuḍ-is kan bac ur s-yeqqar ara imhat ad yegzem ubrid, ad d-afeɣ di Nnaṣiriya neɣ di Burǧ Mnayel, neɣ ad yaf gezmen abrid, ad t-ɛeḍlen ɣef lecɣal-is, ayakini akkit c'est grave, amer d lebɣi ur ssawḍen ara yimdanen ar dakini, u diɣenni imḍebbren, mačči imi ara gezmen abrid i yimdanen ara sen-smeḥsen, ilaq imḍebbren ad ttḥerriken iman-nsen, imi ara ssnen belli yella lbuḍ deg winat i tudrin neɣ i les quartiers ɣef kra n temsal, ilaq ad ḥerken, ad ruḥen, ad frun tamsalt, ad hedren d wid yettmettilen les habitants, neɣ imezdaɣ, ama i les quartiers, ama i tudrin, u ad frun tamsalt, ur ttaṭṭafen ara umbeɛd, c'est une perte économique, c'est une perte sur tous les plans, amer d lebɣi, gezzum ubrid d lɛib, d lɛib, nekni zik, akini yiwen igezzmen iberdan, wid igezzmen iberdan, llan zik déjà, llan, mais d acu-ten? D ljuhala. Tura qqlen d les représentants akk s yiman-nsen, ama d tudrin, ama d les quartiers, d nutni ay yessiwlen ad nruḥ ad negzem abrid, takini ur ilaq ara ad d-tili, ilaq ad teḥbes temsalt akka am takini. Wi mačči s tyita, s ukeẓẓul ara tt-ḥebsen, mačči ddula s la police neɣ s la gendarmerie neɣ i s ara ḥebsen timsal am tikini, s leɛqel. Wid yetɛeqqlen, ad s-inin nekki ad tgezmem abrid, nekk ur ttikiɣ ara ad gezmeɣ abrid. Ad nruḥ ad nprotesti, ad nruḥ ad nexdem les banderoles, ad ncetki ɣef lḥeqq-nneɣ, mais abrid ala. Abrid ad d-iruḥ yiwen umuḍin, ilaq en urgence ad iɛeddi, ad tḥebsem deg ubrid, ad yaweḍ leɛfu Rebbi neɣ ad yecompliquer la situation-ines. Anwa ara yawin lada? Amek ara teqqim deg uqerruy n bnadem ad as-yini yemmut yiwen deg ubrid, imi negzem abrid? Amek umbeɛd, amek ara tqablem Rebbi? Ilaq ara leḥwayeǧ akini ad ssawḍent ar wayakini. Agezzum n ubrid, nekkini, nekk ɣur-i, xas ur ɣriɣ ara mliḥ ddin, ẓriɣ Rebbi ad iɛaqeb mliḥ wid ixeddmen ayakini. Tura ma d imejhal, imejhal ur ttɛanaden ara, imejhal d ṣṣeḥ, amejhul ad yesserwet akken s-yeɛǧeb, mi yettak-as-id Rebbi amejhul am netta, anda ad t-id-yerr ar ubrid. Ihi, s wakini, ass-agi d ass n lǧemɛa, d ass i ara nsel i wawal n lxir, i lxeṭba n lǧemɛa deg lǧameɛ. D lɛali wid yettẓallan ad ruḥen ad slen i wawal n Rebbi, ad slen i wawal lɛali, awal i s d-heddun lmacayix-nneɣ ar ubrid lɛali. Lḥemdullah, yefka-d Rebbi ula d les haut-parleurs akini, llan wid yekkaten deg-sen, meɛna ticki ara d-fken akken dders, dders ad s-tesleḍ, xas telliḍ deg ubrid ur tettẓallaḍ ara, ma tesmeḥsisem i wayen d-qqaren lmacayex, imahat d ayen ara d-yesmektin bnadem belli ilaq ad ixeddem, il fait attention, ad yettarra lwelha-s ɣer kra n temsal igi ttecceḍ, ttecceḍen akk yimdanen, meɛna win ay yesteɣfren, iḥemmel-it Rebbi. D wakini i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ kan di tṣebḥit-akini, ad irḥem Rebbi wid yemmuten, ad iṭul Rebbi i leɛmer n yemɣaren-nneɣ ladɣa wid meqqren, diɣen ad d-yefk Rebbi ḥellu s lɛejlan i wid yuḍnen anda ma llan, ama deg yexxamen, ama di sbiṭarat. Ad nuɣal tameddit, imahat s nnuba-nneɣ i d-nettawi ɣef waddal, mazal ad d-nettawi ar zdat ɣef nnubat nniḍen, ɣef les sujets nniḍen. Tanemmirt, ar tufat.